Je n'y arrive plus. Voilà, c'est dit. Et je ne le dis pas comme un grand final dramatique. Je le dis comme un murmure né entre les côtes de quelqu'un qui a trop longtemps fait semblant. Comme quelqu'un qui retient son souffle sous l'eau, qui sourit pour les autres, tandis que ses poumons brûlent. Je ne vais pas bien. Je ne suis pas celui que je devrais être. Et je suis fatigué. Fatigué de prétendre que je n'ai pas besoin de toi. J'ai porté des milliers de poids que je n'ai raconté à personne. Et le pire, je croyais que c'était ce qu'il fallait faire. Je pensais que la force voulait dire le silence. Je pensais que la foi voulait dire ne jamais trembler. Mais maintenant je sais mieux. La foi ne signifie pas que je ne suis jamais faible. Elle signifie que je sais où m'effondrer. Et maintenant, je m'effondre ici, devant toi, parce que j'ai tout essayé, tous les masques. J'ai souri en me brisant. J'ai hoché la tête pendant des sermons que je ne sentais pas. J'ai levé les mains dans l'invocation. Puis je suis reparti sans être différent. J'ai fait comme si je contrôlais, comme si j'avais des réponses, comme si je suffisais. Mais non, je n'ai pas été créé pour suffire. L'homme a été créé faible. C'est toi qui l'as dit. Coran, sourate 4, verset 28. Et je le sens maintenant. Dans mon corps, dans mon esprit, dans mon âme. Je suis fatigué là où le sommeil n'atteint pas. Je suis vide d'une manière que la nourriture ne peut pas combler. Je sais ce qui manque. Je l'ai toujours su. C'est toi. Pas seulement croire en toi. Pas des faits, pas des règles, pas une identité. Toi. Le trait doux qui me couvre encore, alors même que je me défais. Celui qui entend quand je ne sais même plus parler. Celui qui patiente avec moi, même quand je ne patiente pas avec moi-même. M'entends-tu maintenant? Parce que je ne récite rien. Je ne joue pas un rôle. Je n'essaie pas d'avoir l'air sage, ou pieux, ou digne. Je suis juste ici. Et je ne sais même plus ce que ici veut dire. Je ne sais pas ce que je suis devenu. Je ne sais pas si je suis un pécheur, un chercheur de toi, un hypocrite ou un insensé. Je sais seulement que je suis fatigué. Je sais seulement que je te veux. Je veux arrêter de prétendre que la douleur se réparera toute seule, que le temps guérira ce que toi seul peux guérir. Je veux cesser de fuir la prière comme si c'était une corvée. Je veux arrêter de faire défiler les rappels comme s'ils n'avaient pas été écrits pour quelqu'un comme moi. Je veux cesser de retenir mes larmes quand tout mon être ne veut que pleurer devant toi. L'honnêteté me manque. La douceur me manque. Il me manque de me soucier de ce que tu penses plus que de ce qu'il pense. Quand me suis-je tellement perdu? Je croyais autrefois, je croyais vraiment que tu étais proche, que tu te souciais de moi, que tu me connaissais. Mais en chemin, le monde a crié plus fort. Le bruit dans ma tête s'est fait plus lourd. Et j'ai essayé de lutter avec ma seule force. J'ai oublié qu'une force sans toi n'est qu'une ombre. J'ai voulu me porter moi-même, et me voilà, boitant, à peine en train de respirer. Mais peut-être que c'est une miséricorde. Peut-être que cet effondrement est une invitation. Peut-être que c'est là que je dois être. Non pas debout, haut, mais à genoux, bas. N'est-ce pas ce que tu aimes? Un cœur brisé, une voix abaissée, une âme qui dit « Je cède, mais je ne renonce pas à toi ». Tu n'as jamais eu besoin que je sois parfait. Tu m'as seulement demandé de venir. Alors me voici, ô Allah, ni poli, ni fier. Simplement ici, sans rien à offrir sinon la vérité. Je suis faible, je suis perdu, je suis à toi. Et j'ai tout essayé, sauf l'abandon. Laisse-moi arrêter de fuir maintenant. Laisse-moi me reposer en toi. Tu es le seul à comprendre la douleur derrière mon silence.
le seul qui ne m'a jamais quitté, même quand moi je me suis éloigné. Alors ne me laisse pas aller, s'il te plaît, ne me lâche pas. Je suis si fatigué de faire semblant d'aller bien sans toi. Je veux rentrer à la maison maintenant, pas vers un lieu, pas vers un passé, pas vers une version de moi que je reconnais à peine. Je veux rentrer à la maison, vers toi. Je ne sais pas si je m'y prendrai bien, je ne sais pas si je retomberai, mais je sais que, aussi loin que j'ai dérivé, c'est encore ton nom que je murmure la nuit. C'est encore toi qui me manque. Alors je vais le redire. Je ne peux pas vivre cela sans toi, et je ne le veux pas. Plus jamais. J'ai repensé à toutes les fois où je suis tombé, et à la façon dont je n'ai été seul dans aucune d'entre elles. Pas vraiment. Même quand j'étais au plus honteux, au plus indigne. Tu étais encore là? Je ne le savais pas alors. Je croyais tomber seul. Je pensais que mon silence était vide. Je croyais que mon échec signifiait que tu t'étais détourné de moi. Mais maintenant, je le vois. Maintenant, je le sens. Tu me regardais tout du long. Pas avec mépris, pas avec colère, mais avec miséricorde. Tu m'as vu me cacher derrière mes péchés, faire semblant de ne pas me soucier. Tu as vu la culpabilité qui se recroquevillait dans ma poitrine après, les regrets nocturnes, la panique silencieuse, ce malaise dans mon âme. Et pourtant, tu n'es pas parti. Tu ne m'as pas laissé me détruire. Tu ne m'as pas exposé. Tu ne m'as pas puni en public pour ce que j'ai fait en secret. Tu m'as couvert. Tu as veillé sur moi, non par vengeance, mais par patience. Pourquoi? Pourquoi ne m'as-tu pas quitté? Pourquoi m'as-tu encore protégé? Alors que je ne protégeais plus rien de sacré en moi? Ne désespérez pas de la miséricorde d'Allah. Coran, sourate 39, verset 53. Ce verset me semblait destiné à quelqu'un d'autre, quelqu'un de meilleur, quelqu'un de récupérable, mais peut-être était-il écrit pour la personne que je suis devenu. Celui qui a essayé de prier avec un cœur sale. Celui qui a repoussé le repentir à deux mains pendant des années. Celui qui a dit « je vais changer » et ne l'a pas fait. Tu m'as tout de même gardé. Tu m'as tout de même envoyé des rappels. Tu m'as tout de même donné le souffle. Et quand je regarde en arrière maintenant, cela m'effraie de la plus belle des manières. Parce que je sais que si tu m'avais laissé, si tu m'avais traité comme je t'ai traité, je ne serais pas ici. Je n'aurais pas traversé des choses pour lesquelles je ne t'ai même pas remercié. Je n'aurais pas survécu à mes propres décisions. Je n'aurais pas échappé aux conséquences que je méritais. Je me serais noyé dans la honte que j'avais trop d'orgueil pour avouer. Mais toi, le très miséricordieux, tu as continué de veiller, pas avec une froide indifférence, pas comme quelqu'un qui attend de condamner. Tu m'as regardé comme une mère regarde son enfant trébucher encore et encore, désirant le voir marcher, sans jamais détourner le regard. J'ai souvent entendu dire que la miséricorde d'Allah est immense, mais je n'en ai compris l'immensité que lorsque j'ai vu ce dont tu m'as préservé. Même au milieu du péché, tu ne m'as pas foudroyé. Même quand je t'ai oublié, tu t'es souvenu de moi. Même quand j'ai tourné en dérision ma propre âme, tu l'as tenue. Quel Seigneur fait cela? Quelle miséricorde attend devant la porte que je claque sans cesse? La tienne seulement. Toi seul, le pardonneur, celui qui couvre ce que nul n'aurait toléré, celui qui envoie une protection à un cœur qui ne l'a pas mérité. Je pense à ces choses que je n'ai dites à personne, ces pensées honteuses, ces mauvaises voies que j'ai frôlées, ces nuits
où j'ai trop fait défiler l'écran. Ces jours où j'ai évité la prière, non par accident, mais par choix. Et je comprends maintenant. C'était des moments où tu aurais pu m'exposer. Tu aurais pu me laisser dans l'obscurité que j'avais choisie. Mais tu ne l'as pas fait. Tu as laissé la porte ouverte. Tu as laissé la corde suspendue. Tu as envoyé de petites lumières, de doux chuchotements que j'ai ignorés. Et pourtant, tu n'as pas cessé de les envoyer. Tu ne t'es pas détourné, même quand moi je l'ai fait. Tu as continué de veiller. Tu as continué d'attendre. Et pas une attente qui se refroidit. Non. Tu as attendu comme le soleil derrière les nuages, prêt à inonder ma vie de lumière dès l'instant où je te laisse entrer. Et maintenant, en regardant en arrière, je réalise, je ne tombais pas seul. On me rattrapait. Encore et encore. Je dégringolais à travers mes propres échecs, oui, mais je n'ai jamais touché le sol. Parce que ta miséricorde a amorti chaque chute. Ta patience a ralenti chaque crash. Ton pardon m'a soutenu quand je ne méritais pas de tenir debout. Celui qui couvre les fautes. Tu n'as pas seulement caché mes péchés aux yeux du monde. Tu les as soustraits à ma propre destruction. Tu m'as donné du temps. Tu m'as donné l'espace pour revenir. Et maintenant que je suis là, je ne sais même plus quoi dire. Comment remercier celui qui n'a jamais abandonné, alors même que moi, je m'étais abandonné? Comment faire face à celui qui a vu chaque péché secret et qui m'a tout de même envoyé de l'amour? Comment parler à celui qui a regardé mon effondrement, non comme un échec, mais comme le début de mon retour? J'imagine que c'est ainsi. Ce murmure, cette voix brisée, cette prière trempée de larmes. Ce n'est pas éloquent, ce n'est pas digne, mais c'est le mien. Et j'espère que cela suffira, parce que maintenant, je ne fais pas que croire en ta miséricorde. J'en suis la preuve vivante. Tu aurais pu me laisser partir, mais tu ne l'as pas fait. Tu ne t'es jamais détourné. Et pour cela, mon Seigneur, je ne cesserai jamais de revenir vers toi. Mon Seigneur, ce n'était pas seulement que j'étais faible, j'ai préféré d'autres choses à toi. Et je le savais. Ce n'est pas une confession pour obtenir de la sympathie. Ce n'est pas une performance. Je n'essaie pas d'avoir l'air humble, ni de sonner pieux. Je suis juste, enfin honnête. J'ai fui. Et le pire, c'est que je n'ai jamais été confus sur ce que je fuyais. C'était toi. Celui qui m'a donné le souffle. Celui qui ne s'est jamais détourné une seule fois. Et pourtant, j'ai fui. Pas par ignorance. Pas par accident. Mais en toute lucidité. En sachant parfaitement que tu me regardais, et malgré cela, je suis parti. J'ai prié alors que mon cœur était ailleurs. J'ai levé les mains dans l'invocation, puis j'ai tourné le dos à ce que je t'avais demandé. Je t'ai supplié de me guider, et quand tu m'as envoyé la lumière, j'ai regardé ailleurs. J'ai cherché le réconfort dans ce dont tu m'avais mis en garde. J'ai essayé d'étouffer ma solitude par le vacarme dont tu m'avais demandé de me tenir loin. J'ai cherché l'apaisement chez les gens, sur les écrans, dans les péchés, en sachant qu'ils me briseraient parce que je ne voulais pas affronter le silence où toi seul m'attendais. Je pensais pouvoir te couvrir de bruit, mais je n'ai pas pu. Parce que même au milieu de ces instants, même lorsque le péché me collait encore aux mains, tu me manquais. La paix me manquait, celle qui se posait sur ma poitrine après une prière sincère. Me manquait le réveil sans culpabilité dans le cœur. La prosternation me manquait, celle qui te vide et te remplit en même temps. Le son de ma propre voix me manquait, quand je te parlais, comme si tu étais le seul à vraiment écouter. Et maintenant,
j'ai mal. Pas seulement de culpabilité, mais de distance. La douleur de manquer quelqu'un que j'ai trahi. La douleur de savoir que je me suis détourné du seul qui ne s'est jamais détourné de moi. J'ai été ingrat, mon Seigneur. J'ai dit louange à Allah, avec des lèvres qui ne le pensaient pas. J'ai expédié mes prières juste pour revenir aux affaires de ce monde d'ici-bas. J'ai commis des fautes le jour et je t'ai demandé protection la nuit. J'ai été hypocrite. Non parce que j'avais cessé de croire, mais parce que je prétendais croire tout en bâtissant ma vie comme si tu n'en étais pas le centre. Et pourtant, tu ne m'as pas abandonné. Toi, le très bienveillant, le patient, le pardonneur, tu as continué de me couvrir. Tu m'as encore donné des chances. Tu m'as laissé goûter juste assez de vide pour me rappeler que ce dont j'ai besoin n'est pas dehors. C'est toi. Toi, qui acceptes le repentir. Toi, qui ne te lasses jamais d'accueillir ceux qui repartent sans cesse. Toi, qui vois à travers toutes mes excuses, tous mes retards, toutes mes justifications, et qui attend encore les bras ouverts. Alors, je ne te demande pas seulement le pardon. Je te demande toi. Je te demande la proximité à nouveau. Je veux te sentir proche au réveil. Je veux te parler avec un cœur qui n'a pas peur d'être rejeté. Je veux cesser de me mentir. Parce que je sais ce qui était réel. Je sais ce qui me remplit. Je sais ce qui me brise. Et c'est toujours la même chose. L'obéissance apporte la lumière. La distance apporte le manque. Mon Seigneur, je m'agenouille maintenant. Non pas parce que je mérite d'être accepté, mais parce que je ne peux plus vivre ainsi, les yeux baissés, la voix qui tremble, les mains vides, mais mon cœur est enfin honnête. J'ai besoin de toi. Non pas parce que je crains le châtiment, bien que je le craigne. Non pas parce que je veux le paradis, bien que je le veuille, mais parce que tu me manques, et ton absence me fait plus mal que tout le reste. Alors j'ai fini de fuir. Même si je retombe, j'ai fini de fuir. Même si les murmures reviennent, j'ai fini de faire semblant qu'ils me suffisent. Même si je me trompe demain, je veux me tromper sur le chemin du retour vers toi. S'il te plaît, rapproche-moi de toi encore. Fais-moi sentir la chaleur d'être à toi, non pas en théorie, mais dans ma manière de vivre. Fais que je me réveille en pensant à toi et que je m'endorme avec ton nom sur ma langue. Que mes mains fassent ce que tu aimes. Que mes yeux se posent là où tu es satisfait. Que mes pensées soient baignées de ton souvenir. Je suis fatigué de vivre comme si tu n'étais qu'une partie de ma vie. Je veux que tu en sois le centre, la raison d'être, celui vers qui je reviens chaque fois que je m'égare, parce que je sais que cela arrivera. Je sais que je suis imparfait, mais je ne veux plus me cacher de toi. Je veux courir vers toi, chaque fois que je tombe. S'il te plaît, accepte-moi, même si je suis encore couvert de la poussière de mes fautes. S'il te plaît, laisse-moi rentrer à la maison, même si je sens encore ce monde d'ici-bas que j'ai poursuivi. S'il te plaît, fais-moi être parmi ceux que tu aimes, même si je n'ai que le désir. Ô toi qui aimes pardonner, ô toi qui es proche même de ceux qui t'ont oublié, ô toi qui as couvert ma honte et qui m'a malgré tout rappelé. Je suis celui qui ne cessait de s'enfuir. Mais aujourd'hui, j'essaie de revenir, sans orgueil, sans excuse, avec le désir et avec un cœur qui avoue enfin, je n'ai jamais voulu autre chose plus que toi. Ce n'est que maintenant, en regardant en arrière, que je le vois. Tous ces instants où j'ai cru avoir eu de la chance, toutes ces échappées de justesse que j'ai mises
sur le compte de la coïncidence. Toutes ces consolations venues de nulle part, quand je me défaisais, c'était toi. C'était toujours toi. Chaque fois que j'ai échappé au désastre, chaque fois que j'ai trouvé le calme au milieu du chaos, chaque fois que je me suis senti en sûreté, sans aucune raison, tu étais là. Et je ne connaissais même pas ton nom, pas comme je le connais aujourd'hui. Je ne reconnaissais pas ta main dans les sauvetages silencieux. Je ne voyais pas ta miséricorde derrière les portes fermées. Je ne comprenais pas que ce qui n'allait pas dans mon sens était justement ce qui me sauvait. Parce que tu te montrais doux avec moi, alors même que j'étais négligent envers moi-même. Allah est doux envers ses serviteurs. Coran, sourate 42, verset 19. Et j'en suis témoin. Non pas parce que j'en étais digne, ni parce que j'étais dévoué ou méritant, mais parce que tu es le très doux, celui qui guide avec délicatesse, qui aime sans faire de bruit. Je ne savais pas combien de fois tu as retardé une punition que je méritais. Combien de fois tu as remplacé ce que je voulais par ce dont j'avais besoin. Combien de fois tu m'as fait goûter l'épreuve, non pour me blesser, mais pour me guérir. Même la douleur, même le silence, même l'attente. C'était de l'amour. C'était toi. Tu m'as aimé même quand je ne m'aimais pas. Quand j'étais engourdi, tu étais proche. Quand j'étais téméraire, tu étais miséricordieux. Quand j'étais orgueilleux, tu étais patient. Tu n'as cessé d'envoyer des signes que je ne reconnaissais pas, parce que je ne te cherchais pas. Et pourtant, tu continuais de les envoyer. Un geste de bonté venu d'on ne sait où quand j'avais besoin d'espérance. Les mots d'un inconnu qui ont transpercé mon apathie. Une douceur soudaine dans mon cœur quand je croyais n'en avoir plus. Je me pensais perdu. Mais je vois maintenant que toi, tu ne m'avais jamais perdu. Tu n'as jamais cessé de veiller. Tu n'as jamais cessé de pourvoir à mes besoins. Tu n'as jamais cessé de prendre soin de moi. Même quand je ne t'ai pas remercié. Même quand je n'ai pas prié. Même quand je t'ai entièrement oublié. Toi, tu ne m'as pas oublié. Tu m'as vêtu quand je ne couvrais pas mon âme. Tu m'as nourri quand je nourrissais mon ego. Tu m'as protégé de choses dont je ne saurais jamais rien. Et tu ne l'as pas fait avec le tonnerre, ni la punition, ni le spectacle. Tu l'as fait avec douceur. Tu m'as laissé apprendre lentement. Tu m'as laissé tomber, mais pas trop bas. Tu as laissé le monde se fissurer autour de moi, juste assez pour que la lumière entre. Tu aurais pu me forcer à changer. Tu aurais pu m'humilier, me briser, m'abandonner. Mais tu ne l'as pas fait. Tu as attendu. Tu m'as aimé à travers mon arrogance, ma négligence, mon silence. Et maintenant, je ne peux plus cesser de te voir, dans le souffle que je viens de prendre, dans le simple fait que mon cœur bat encore, dans la façon dont je ne suis pas mort quand j'aurais pu, dans la façon dont je n'ai pas désespéré quand j'aurais dû, dans la façon dont je n'ai pas perdu la foi, même quand il ne m'en restait presque plus. Je te vois dans la chaleur d'un pardon qui précède l'excuse, dans la bonté qui m'enveloppe, avant même que je la demande. Ce n'est pas quelque chose que j'ai mérité. C'est quelque chose que tu as donné parce que tu es toi. Le très doux, le tout aimant, celui qui demeure, celui qui guide avec délicatesse, non par contrainte, celui qui ramène le cœur, non par un cri, mais par un murmure. Tu es le murmure derrière ma survie, la main invisible qui m'a porté à travers des années que je croyais affronter seul, la lumière dont j'ignorais l'éclat, jusqu'à ce qu'elle emplisse la pièce. Et maintenant, je suis assis, ici, immobile.
sidéré, ni triomphant, ni fier, juste dans l'émerveillement, d'avoir été aimé tout du long, de n'avoir jamais été seul, ni dans l'obscurité, ni dans le péché, ni dans le silence, que tout le temps où je me croyais invisible. J'étais sous le regard du plus aimant, que chaque souffle que j'ai pris, même en fuyant loin de toi, était une miséricorde, que chaque fois que je soupirais, je n'y arrive pas, tu étais déjà en train d'ouvrir un chemin. Alors maintenant, quand je prononce ton nom, Allah, je le fais avec stupeur, non pas parce que je t'ai compris, mais parce que j'ai enfin remarqué. Tu étais là depuis toujours, et, d'une manière ou d'une autre, je comptais pour toi, même quand je ne comptais pas pour moi-même. Et cet amour-là, cet amour silencieux, patient, immérité, il m'humilie, il m'attendrit, il me donne envie d'être à toi, encore. Parce que si tu m'as aimé avant même que je te connaisse, qu'est-ce qui m'attend maintenant que je te connais? Tout se brise, le corps, le cœur, les plans que j'ai élaborés avec soin, les personnes que je jurais de ne jamais voir partir, les rêves que je croyais solides. Tout se brise, le temps dévore tout, le deuil frappe sans prévenir, la santé s'évanouit dans un diagnostic, la richesse disparaît en un instant, l'amour s'étiole, la force s'effrite, même l'espérance plie sous la pression. Et longtemps, cela m'a terrifié. Parce que j'ai bâti ma vie sur des choses qui peuvent mourir. J'ai fait confiance à des gens qui peuvent changer. Je me suis agrippé à des instants qui glissaient déjà. Et j'ai essayé, si fort, de faire semblant que je contrôlais. Mais non, je ne l'ai jamais fait. Et, chose étrange, maintenant que je le vois, je n'ai plus peur. Parce que si tout se brise, sauf toi, alors je te choisis, toi, le roi, toi, le Tout-Puissant, toi, celui qu'on ne peut ébranler, celui qui possède le matin et la tempête et l'âme dans ma poitrine, celui qui a dit « Si Allah vous aide, nul ne peut vous dominer, mais s'il vous abandonne, qui donc, après lui, pourra vous secourir ?» Coran, sourate 3, verset 160. Tout est à toi, le battement, le soleil, le souffle, la pluie, la chute, le relèvement, le feu, la guérison. Tu tiens chaque atome en place. Tu commandes aux étoiles. Tu façonnes l'enfant dans le ventre, les vents sur les océans, et les pensées que je n'ai même pas encore prononcées. Tu es celui qui l'emporte. Aucune porte trop fermée, aucun péché trop profond, aucun ennemi trop fort pour toi. Quand tu dis « soit », cela est. Quand tu dis « non », rien ne peut dire « oui ». Et lorsque tu veux une chose, aucune force ne peut l'annuler. Tu n'as pas besoin d'armée, tu n'as pas besoin de temps, tu n'as besoin de rien, parce que tout a besoin de toi. Et pour une âme aussi lasse que la mienne, cette vérité est à la fois tonnerre et miséricorde, car j'ai essayé de soutenir le monde avec mes propres mains, et tout ce qu'il a fait, c'est s'effondrer sur moi. J'ai voulu être l'auteur de mon destin, le gardien de ma paix, la réponse à mes propres questions. Mais je ne maîtrise même pas mon prochain souffle, et je n'ai pas besoin de le faire, parce que tu es le très sage, celui qui écrit avec dessein, même quand je ne comprends pas. Tu es le Tout-Puissant, celui qui me protège quand je ne sais même pas que je suis en danger. Tu es le roi, non seulement des cieux et des anges, mais de ma peur, de ma faim, de mes regrets et de mes lendemains. Alors maintenant, je m'incline, non par défaite, par reconnaissance, que tu es Allah, que tu étais toujours là quand je pensais tomber dans le vide, que tu étais les bras que je ne voyais pas, la main qui m'a rattrapé quand je chutais à travers ma propre faiblesse, et la raison pour laquelle j'ai survécu
à ce qui devait me briser tout entier. Les tempêtes t'écoutent. Le feu se soumet à toi. La mort t'obéit. Le temps te répond. Tout ce qui m'effraie s'agenouille devant toi. Alors de quoi ai-je peur? Quand j'appartiens à toi, tu n'es pas fragile, tu n'es pas passager, tu n'es ni changeant, ni capricieux, ni limité. Tu ne changes pas, tu ne dors pas, tu n'oublies pas. Et quand le monde entier devient du sable sous mes pieds, tu es le roc qui ne bouge pas. Je croyais autrefois que se rendre était une faiblesse, qu'admettre mon impuissance signifiait échouer. Mais maintenant je sais, se rendre à toi est le commencement de la force. Tomber à tes pieds, c'est enfin se tenir debout. Dire « je ne peux pas y arriver seul », c'est commencer à marcher avec celui qui ne perd jamais. Ma force n'est pas la mienne. Elle ne l'a jamais été. Et cela n'effraie plus. C'est une liberté. Parce que tu suffoies, plus que suffisamment. Assez pour apaiser le chaos. Assez pour fendre les mers et faire taire les tempêtes. Assez pour ramener un pécheur comme moi à la paix. Alors prends tout, Allah. Prends ma fausse impression de contrôle. Prends mes illusions de force. Prends le poids que je n'étais pas fait pour porter. Et remplace-le par toi. Fais-moi reposer dans ta souveraineté. Fais-moi vivre dans la stupeur de ta majesté. Fais que je me réveille chaque jour en sachant que je suis porté, non par le hasard, non par les gens, mais par celui qui ne faillit jamais. Tout le reste peut s'écrouler. Tant que toi, tu demeures. Il y a quelque chose dans la nuit. Quand enfin le bruit se tait. Quand le monde se replie. Quand personne n'appelle, personne ne regarde, personne ne me demande d'être quoi que ce soit. C'est alors que je le sens. C'est alors que je l'entends. C'est alors que je me souviens de toi. J'ai vécu des nuits où les larmes sont venues avant les mots. Des nuits où le silence était plus fort que tout ce que je pouvais supporter. Et je restais là, assis par terre, dans l'obscurité, en chuchotant entre mes mains. Oh Allah, c'est tout ce que je pouvais dire. Je n'avais pas les mots. Je ne savais pas quoi demander. Je savais seulement que j'avais besoin de toi. Et d'une manière ou d'une autre, cela suffisait. Tu n'avais pas besoin d'éloquence. Tu n'avais pas besoin de perfection. Tu n'avais même pas besoin de phrases complètes. Toi, celui qui entend, tu as compris mes syllabes brisées. Toi, le proche, tu étais déjà là, plus près que la douleur. Toi, le tout aimant, tu t'es approché. Je ne t'ai pas vu. Je ne t'ai pas entendu. Mais j'ai senti quelque chose que je ne peux pas expliquer. Une chaleur qui ne venait pas de la pièce. Un calme qui s'est posé au plus profond. Une manière d'être porté, sans main. Et j'ai su. Tu étais là. Invoquez-moi, je vous répondrai. Coran, sourate 40, verset 60. Pas peut-être. Pas si tu en as envie. Pas si je l'ai mérité. Tu as dit, je répondrai. Et je te crois. Parce que tu m'as répondu comme personne d'autre ne le pouvait. Tu as répondu à des questions que je n'osais pas prononcer à voix haute. Tu as apaisé des douleurs que je ne savais même pas pouvoir t'apporter. Toi, le répondant, tu ne m'as jamais fait sentir comme un fardeau. Même lorsque je suis revenu vers toi, nuit après nuit, avec le même problème, le même péché, la même voix tremblante. Tu n'as jamais dit, n'avons-nous pas déjà parlé de cela? Tu n'as jamais soupiré d'agacement. Tu ne t'es jamais détourné. Tu as simplement attendu, patient, silencieux, ouvert. La nuit est devenue notre lieu de rencontre. Le tapis de prière, mon sanctuaire. L'obscurité, mon voile. Et toi, mon unique auditoire. Il y a là une douceur. Savoir que, même si le monde entier m'oublie, toi, jamais.
Même si je chuchote si bas que je m'entends à peine, tu m'entends. Même quand je ne trouve pas les mots, tu comprends le silence. Je t'ai confié des choses que je ne pouvais dire à personne, des peurs qui me faisaient honte, des échecs qui me rapetissaient, des regrets qui menaçaient de m'engloutir tout entier. Et tu n'as pas scié, tu ne t'es pas détourné, tu as écouté. Puis tu m'as consolé, d'une manière que je ne sais pas décrire. Le lendemain, un verset venait répondre à mon inquiétude. Un ami prononçait une parole dont je savais qu'elle venait de toi, ou bien mon cœur se sentait simplement plus léger, pas réparé, mais porté, et cela suffisait. Toi, Allah, tu es le seul devant qui je peux être entièrement moi-même, sans filtre, sans façade, sans la crainte d'être mal compris, parce que tu me connais déjà, toutes mes contradictions, chaque blessure, chaque cicatrice, et pourtant, tu m'aimes. Pourtant, tu m'attends. Pourtant, tu m'ouvres la nuit comme une invitation secrète. Quelques-uns des plus beaux instants de ma vie ont eu lieu dans la prosternation. Juste moi, le sol sous mon front, et ta miséricorde qui m'enveloppe comme une couverture. Il y a eu des nuits où je ne demandais rien. Je déposais simplement mon âme à tes pieds, et cela suffisait. Être entendu, être porté, être avec toi. Personne d'autre ne me voit comme tu me vois, ni en public, ni sur le papier. Mais dans l'obscurité, dans l'immobilité, dans le battement discret d'un cœur à qui manque son créateur, c'est là que je suis le plus vivant. Et je ne veux jamais perdre cela. Je ne veux jamais oublier ce que l'on ressent quand on pleure vers toi alors que personne n'est là. Te parler comme à l'unique ami qui n'a jamais quitté. Parce que toi, tu ne l'as pas fait. Chaque nuit où je revenais vers toi, tu m'attendais déjà. Alors ce soir, comme tant de nuits auparavant, je chuchoterai encore. Non pas parce que je mérite une réponse, mais parce que je sais que tu écouteras. Parce que je sais que tu es proche. Parce que je sais, même dans l'obscurité, que je ne suis jamais seul. Il n'y a de Dieu qu'Allah. Il n'y a de Dieu qu'Allah. Et cela suffit. J'en ai traversé des épreuves pour parvenir ici. Le deuil, la culpabilité, le désir, l'échec, le silence, le retour. Mais à présent, quelque chose s'est posé en moi. Pas toutes mes questions, pas toutes mes blessures, mais quelque chose de plus profond. Une vérité sur laquelle je peux enfin me tenir. Il n'y a de Dieu qu'Allah. Il n'est aucun autre amour qui me soutienne ainsi. Aucune peur qui mérite ma reddition. Aucune espérance qui dure plus longtemps que toi. Personne d'autre ne mérite de siéger sur le trône de mon cœur. J'ai tenté de bâtir ma vie sur d'autres noms, des noms qui promettaient le réconfort, la joie, le sens, mais ils se sont tous fendus, ils se sont tous effondrés sous la pression. Et pourtant, ton nom est resté, sans crainte, inchangé, suffisant. Dis, en vérité, ma prière, mes sacrifices, ma vie et ma mort appartiennent à Allah, Seigneur des mondes. Coran, Sourate 6, verset 162. Ce n'est plus seulement un verset, c'est un vœu. Tout ce qui est en moi, ce que je fais, ce que je ne parviens pas à faire, ce que j'espère, ce qui me fait pleurer, tout cela est désormais à toi. Non pas parce que j'ai maîtrisé la foi, mais parce que j'ai goûté son absence et que je sais ce qu'est le vide. Je ne veux pas d'un cœur rempli de 20 noms. Je veux un seul nom qui remplisse tout. Allah, l'unique, le seul qui ne m'ait jamais déçu, le seul qui n'ait pas changé quand moi j'ai changé, le seul qui m'ait aimé d'un amour pur, inépuisable, patient. Autrefois,
Je poursuivais ce que les gens appellent puissance, ce qu'ils appellent statut, ce qu'ils appellent succès. Mais rien de tout cela ne s'est tenu près de moi lorsque je pleurais sur mon oreiller. Rien n'a répondu quand je chuchotais dans la nuit. Rien n'a adouci la douleur dans ma poitrine lorsque la vie m'a ouvert en deux. Toi seul, le suffisant, tu me suffis quand je perds, quand je suis fatigué, quand je suis incertain, quand je me sens insuffisant pour le monde. Tu me rappelles que je n'étais jamais censé l'être, parce que tu me suffis. Il n'y a de Dieu qu'Allah. Il n'y a de Dieu qu'Allah. Nul Dieu sinon celui qui m'a nourri alors que j'avais faim sans le savoir. Nul Dieu sinon celui qui a pardonné ce que je n'osais pas avouer. Nul Dieu sinon celui qui m'a aimé quand je n'avais rien d'autre à offrir que le désir. Le gardien. Tu as gardé ma dignité quand je l'ai enterrée. Tu as gardé mon âme quand j'ai failli la céder. Tu t'es placé entre moi et le mal que je ne voyais même pas venir. Tu n'es pas seulement un nom que je récite. Tu es le pouls sous mes côtes, la raison pour laquelle je me lève le matin, la raison pour laquelle je crois encore qu'il y a de la beauté devant. J'en ai fini d'adorer la peur, fini d'adorer le contrôle, fini d'adorer l'illusion que je peux me sauver moi-même. J'ai un seul Seigneur, et je suis à lui, le subsistant par lui-même. Tu n'as pas besoin de moi, mais moi, j'ai besoin de toi, pour chaque souffle. Et cela ne me rend pas faible. Cela me rend enfin vrai, enfin honnête. Il ne s'agit pas de ce que j'ai fait. Il s'agit de ce que j'ai fini par croire. Que il n'y a de Dieu qu'Allah n'est pas seulement la clé du paradis, c'est l'encre dans la tempête, l'épée qui fend la confusion, le bouclier qui garde mon cœur des faux amours et des peurs criardes. Je le dis maintenant avec mon âme, pas seulement avec mes lèvres. Il n'y a de Dieu qu'Allah, et il me suffit. Assez pour mes questions, assez pour mon passé, assez pour ce qui vient. Car à présent je sais, même si tout le reste m'est ôté, si je garde encore, il n'y a de Dieu qu'Allah. Alors, j'ai encore tout. J'en suis venu à accepter une chose, aujourd'hui, une chose que j'ai longtemps refusé d'admettre. Je n'ai rien, rien qui brille, rien qui tienne droit devant toi, rien qui puisse être pris pour de la droiture. Mes actes sont tachés, mes prières ont des manques, mes promesses, j'en ai brisé plus que je ne saurais en compter. J'ai prononcé des mots que je n'ai pas vécus. J'ai demandé pardon en prévoyant de retomber. Je me suis tenu en prière avec un cœur distrait et je me suis relevé de la prosternation sans changer. Qu'ai-je à t'offrir, Allah? Aucun grand don, aucun registre pur, aucune histoire parfaite. Mais j'ai ce cœur, et il te veut. Il est meurtri, il est fatigué. Il est loin d'être propre, mais il est vrai. Et il te veut. C'est tout ce que j'ai. Je ne viens pas à toi avec de la valeur. Je viens à toi avec du besoin, avec cette âme que tu as créée et qui souffre de redevenir entière. Et j'espère que cela suffira. Parce que j'ai entendu dire que tu es l'accueillant, tu recueilles les brisés, tu ouvres la porte, non au parfait, mais au sincère. J'ai entendu dire que tu es le très reconnaissant, tu donnes du poids aux plus petits pas, et qu'une larme, un soupir, un pardonne-moi, à peine chuchoté, n'échappe pas à ton regard. Et j'ai entendu dire que tu es le vigilant, non pas comme le monde observe, en jugeant, en raillant, en guettant la chute, mais comme toi seul sais le faire, avec compréhension, avec miséricorde, avec amour. Me voici donc, à genoux encore, non par culpabilité, mais par espérance.
car désormais je crois que la sincérité compte à tes yeux plus que le vernis, que le désir est une forme d'adoration, que le vide est une prière sans mots. Allah est avec ceux dont le cœur est brisé pour lui, et le mien s'est brisé de toutes les bonnes manières. Il s'est brisé de ce que j'ai manqué, pour ce que je suis devenu, pour ce que j'ai oublié. Il s'est brisé parce qu'il voit enfin ce pourquoi il a été façonné. Toi, mon Seigneur, si tu acceptes les cœurs qui tremblent dans l'obscurité, alors prends celui-ci. Si tu acceptes les mains qui se lèvent vides mais honnêtes, alors prends les miennes. Si ton regard est clément pour ceux qui savent qu'ils sont pauvres, alors compte-moi parmi eux. Je ne te demande pas de voir mon bien, je te demande de voir ma vérité. Ce cœur, bien que faible, bien que vagabond, s'est tourné vers toi, et cela est tout. Tu m'as appris que la sincérité est plus belle que la perfection, que revenir est plus aimé que prétendre, qu'une seule larme peut peser plus qu'un millier de mots vides. Alors laisse-moi t'offrir ce que je peux. Un cœur qui regrette, une âme qui sait, une voix qui t'appelle, non par orgueil, mais d'une espérance douce et pressante. L'espérance que tu prennes cette offrande brisée et que tu la rendes entière. L'espérance que tu enveloppes à nouveau cette âme lasse dans quelque chose de chaud. Parce que je suis fatigué d'essayer de t'impressionner avec ce que je n'ai pas. Je veux seulement être avec toi tel que je suis, faillible, dépendant, à toi. N'est-ce pas cela que tu veux? Des cœurs qui se souviennent, des langues qui frémissent, des gens qui reconnaissent. Je ne peux pas me sauver moi-même, mais je sais qui le peut. Alors sauve-moi, Allah, non par la grandeur, non par l'éclair, mais par une miséricorde discrète, par la douceur qui te fait connaître, par la patience que tu as toujours montrée. Que mon besoin soit mon pont vers toi, que mon désir suffise à me rapprocher. J'ai essayé de te venir parfait. À présent, je te viens vrai. J'ai essayé de cacher le désordre. À présent, je te l'offre. Car si tu es vraiment l'accueillant, alors peut-être reste-t-il une place pour moi. Si tu es véritablement le très reconnaissant, alors peut-être vois-tu combien j'essaie de le dire avec tout mon cœur. Si tu es toujours le vigilant, alors peut-être vois-tu que ce cœur fragile qui faiblit, est à toi. Et tout ce qu'il veut, je ne m'attendais pas à ce que cela ressemble à ceci. Après tout, après la distance, l'échec, la honte, après toutes ces nuits à fuir et ces jours à refuser de me retourner, je pensais que revenir vers toi ressemblerait à être jugé, comme se tenir au banc des accusés. Mais non, cela a ressemblé à de la chaleur, à une lumière que je n'avais plus vue depuis si longtemps, recommençant à se lever sur ma peau. Au soleil, après une nuit qui m'avait convaincu qu'il ne se lèverait jamais. Cela a ressemblé au fait d'être vu. Non pas exposé, vu, connu, chéri, désiré. Et je me suis brisé une fois encore. Car je suis venu en rampant, et tu es venu en courant, comme tu l'as promis. Quand mon serviteur vient à moi en marchant, je viens à lui en courant. Hadith Qudsi. Je n'en connaissais pas le sens avant de l'avoir vécu. J'ai fait un seul pas tremblant, et tu m'as rencontré par une étreinte que je ne pensais pas mériter. J'ai murmuré une invocation brisée, et tu as répondu comme si tu n'avais fait qu'attendre que je parle depuis toujours. Je t'ai offert mon désordre, et tu m'as donné ta miséricorde. Toi, le répondant, tu n'es pas resté silencieux. Tu n'étais pas lointain, tu étais proche, si proche que je le sens dans mes os. Tu as répondu par le calme, par la présence, par cette paix qui n'a d'explication que toi.
J'ai longtemps douté que tu puisses encore me vouloir. Je me suis demandé si je n'avais pas été trop loin, attendu trop longtemps, échoué trop de fois. Mais toi, le tout-aimant, tu n'as jamais gardé rancune. Tu as simplement aimé, d'un amour pur que ce monde ne connaît pas. Pas un amour qui fait les comptes, pas un amour qui va et vient. Un amour qui m'a attendu, qui savait que je reviendrais, qui a écrit la miséricorde dans mon retour. Avant même que je décide de revenir, je me souviens de m'être assis seul, sans savoir quoi dire. Et pourtant, tu as répondu, pas par des mots, mais par de la douceur, un déplacement dans ma poitrine, un relâchement, une larme inattendue, un instant où j'ai compris que je n'étais plus seul, et peut-être ne l'avais-je jamais été. Peut-être que tout ce temps, tu attendais simplement que je me retourne, pour enfin le dire, tu me manques. Et toi, le pardonneur, tu ne m'as pas demandé d'explication. Tu n'as pas énuméré mes fautes. Tu ne m'as pas couvert de honte. Tu as ouvert la porte. Tu m'as tiré tout contre toi. Et, pour la première fois depuis des années, je me suis senti entier. Pas parfait, pas achevé, mais entier. Parce que j'étais à toi, de nouveau, et mon âme le savait. J'ai appris quelque chose, désormais, quelque chose que je sens si profondément que je ne l'oublierai jamais. Il y a dans le cœur un vide que seul l'amour d'Allah peut combler. Ibn al-Qayyim. J'ai passé des années à tenter de le remplir partout sauf toi. Mais rien ne tient. Rien ne guérit comme toi. Rien n'enveloppe mon cœur comme ta miséricorde. Rien ne répond comme tu le fais. Et maintenant que j'ai regoûté à cette proximité, je ne veux plus la perdre. Je ne veux plus retourner au vacarme, à la précipitation, à des rites à moitié vécus et à une adoration lointaine. Je veux ceci. Cette proximité, cette tendresse, cette immobilité habitée. Toi, le tout-aimant, tu m'as laissé me sentir aimé de la façon la plus profonde, non pas en changeant qui je suis, mais en accueillant mon retour. Tu m'as fait sentir comme si je n'étais jamais parti, comme si j'avais toujours eu ma place ici, et je suppose que c'était vrai, car l'âme que tu as créée ne se sent à sa place que près de toi. Partout ailleurs, ça fait mal. Ici, avec toi, je peux de nouveau respirer. Mon Seigneur, merci d'être venu plus près quand je pensais être hors d'atteinte. Merci d'avoir rendu facile le fait de t'aimer à nouveau, d'avoir rendu cela impossible à ne pas faire, d'avoir écrit la joie dans un cœur qui ne connaissait jadis que le regret. Ce n'est pas une exaltation passagère. Ce n'est pas une montée d'émotion. C'est la maison, cette proximité, cette joie silencieuse. Ce lever de soleil après la tempête. Et si jamais j'oublie encore, si je trébuche, s'il te plaît, rappelle-moi cet instant. Ce que cela a fait de rentrer à la maison. Ce que cela a fait d'être porté par toi. Ce que cela a fait de dire « Oh Allah » et de savoir, vraiment savoir, que tu m'as entendu et que tu es venu à ma rencontre, être aimé de toi, de nouveau. Je l'ai combattu si longtemps. Cet abandon. Je croyais que c'était de la faiblesse. Lâcher prise. Tout remettre entre tes mains. Admettre que je ne pouvais pas tout faire. Mais à présent, je vois que ce n'est pas la faiblesse. C'est la paix. C'est la fin de la comédie, où je prétends suffire sans toi. La fin de la course vers des choses qui ne me remplissent jamais. La fin de ma fuite devant le manque. Je me rends. Sans honte, sans réticence, mais dans le calme, avec douceur, avec révérence. Parce que je sais maintenant. Tu ne m'as jamais lâché. Même quand moi, je t'ai lâché. Même quand je me suis égaré au point d'oublier mon propre nom. Tu t'en es souvenu? Tu l'as soufflé?
Tu m'as ramené, doucement, patiemment, jusqu'à ce que je sois prêt à m'agenouiller de nouveau. Et me voici à genoux. Non pour marchander, non pour mendier, mais pour offrir ce qui reste de moi. Et ce qui reste est à toi. Tout ce que je suis, chaque crainte, chaque espérance, c'est à toi. Je dépose tout entre tes mains, non pas parce que j'ai épuisé mes options, mais parce que j'ai enfin trouvé le seul qui ne faillit jamais. Toi, le maître de tout ce qui se meut, de tout ce qui respire. Toi, l'abri, quand le monde tempête et vacille. Toi, le vivant, qui n'a jamais quitté, jamais oublié, jamais cessé de prendre soin. Je n'ai plus besoin d'être parfait. Je n'ai plus rien à prouver. J'ai seulement besoin d'appartenir. Et j'appartiens. J'appartiens à toi. Chaque souffle que je prends désormais est à toi. Chaque pas que je fais, qu'il soit vers toi. Chaque joie, chaque peine, je les rends à celui qui les a créés. Tu sais quoi en faire. Tu l'as toujours su. J'avais peur de l'abandon parce que je pensais qu'il signifiait perdre. Mais maintenant je sais que me rendre à toi est la seule manière dont j'ai jamais vraiment gagné. Car tu n'es pas comme ce monde. Tu ne m'aimes pas pour ma force. Tu ne me gardes pas seulement quand je suis utile. Tu ne me demandes pas d'être quelqu'un d'autre. Tu me demandes seulement moi. Et tu n'es pas lassé de demander. Tu ne l'as jamais été. Ah là, prends mon désir. Prends ma confusion. Prends mes cicatrices, mes fautes, mon histoire. Et écris-la comme tu le veux. Garde-moi simplement, près de toi. Garde-moi, tiens. C'est tout ce que je demande. Fais-moi marcher dans cette vie, sous ton regard, dans ta miséricorde, tenu par ta promesse. Quand je tomberai, aide-moi à me souvenir de ce lieu, de cette paix, de cet abandon. Sans foule, sans applaudissements, sans certitude. Rien qu'avec toi. Comme ceci. Simple, vrai, réel. Le monde n'a pas besoin de comprendre cet instant. Parce que cet instant n'est pas pour lui. Il est pour toi. Pour celui qui m'a trouvé dans l'obscurité, a attendu dans le silence, et a éclairé le chemin du retour sans dire un mot. Et maintenant, je suis chez moi. Pas parce que tout est facile, mais parce que je ne marche plus seul. Je marche avec toi, j'espère avec toi, je me repose en toi, et si tu es avec moi, alors quoi qu'il arrive ensuite, je suis en sûreté, je suis entier, je suis enfin libre. Je me rends entièrement à celui qui ne m'a jamais laissé tomber. Et dans ce silence, le front abaissé et le cœur plein, je le murmure une dernière fois. Tu me manques, je te choisis, je suis à toi. Car en chaque lieu où je me suis brisé, c'est ta miséricorde qui m'a refait entier.